ye suuɲaaroo ke daamiŋ, wo le mu Ustaas Wee Njaay la karambuŋo ti. M be daamiŋ tenteŋ, wo le fo mu a faŋo la ofisoo ti. Kodoo taa jaŋ. Ko hankay, jaŋ ko kodoo bi jaŋ ne nuŋ. Jelu le bi jaŋ? Kodoo miŋ bi jaŋ, kunuŋ ko n ka miŋ fo a ye, ŋa miŋ maabo jaŋ. Kunuŋ wulaaroo, wo le mu 300,000. 300,000. Ŋa a maabo jaŋ ne pour biiloo miŋ ɲanta ka a samba bank. Pour ka a maabo jaŋ to. Saayiŋ bii niŋ i ye a samba, wo be ke la ɲiŋ ne ti, karandirilaalu minnu be jaŋ. Comme ka a je ko niŋ karoo faata ɲaamiŋ te, itolu fanaŋ la jooroo ye naa. Wo fanaŋ bota moo le buloo kono miŋ ye a loŋ ko a maarii ye m maakoyi le, a ye karambuŋo le jiibee doroŋ, Ala kaŋ kiilaa kaŋ ka a je ko ka a maakoyi, bayiri dindiŋolu la jooroo buka feŋ. Aniŋ nte faŋo na bitikoo to jaŋ. Luŋ doo i naata jee suutoo, i niŋ otoo le naata. I ye n na palanteeroo siti, i ye a saba. Kabiriŋ i ye a saba, palanteeroo bee jolonta. I naata naa, i niŋ otoo naata ɲoo la fo jaŋ. I naata muru naŋ, moo saba. I loota bitiki bundaa maafaŋo la. Kabiriŋ i loota jee, ŋa a moyi i be a fo la ɲiŋ niŋ a bi jaŋ, a ye funti la banta. Niŋ a funtita nuŋ banta, niŋ n si a faa noo, ŋa a faa ŋa duŋ. Bari i maŋ naa futa bitikoo to, nte fanaŋ be denderiŋ. Doo la jee, loota jee fo i taata. Après n denta jee fo fanoo keta. Ok. Fo fanoo keta i taata. Haa, i maŋ naa muru naŋ. So, i daa la ɲiŋ suŋolu ka bo muntoo le? Ɲiŋ suŋolu kay, en tout cas, nte Ala ko a ye n jaakali le. A ye n jaakali le de. A ye n jaakali baake le. Ok. Billaahi a ye n jaakali. Nte faŋ ka tara n na bitikoo to jaŋ, bari n ka tara silariŋ ne baake le. N ka sila le sax. Ali ka sila le de. Billaahi. Tooɲaa. N ka tara laariŋ je, n ka tara silariŋ ne. Anduŋ niŋ ali hakkili fanaŋ be a kaŋ nuŋ, i nene ye doo le faa jaŋ nuŋ, ate sila kiliŋo ɲiŋ noŋ, Ustaas la karambuŋo be daamiŋ. Wo fanaŋ faa jaŋ ne, a la sooboo faŋo kono, i taata jee le ɲapita a kaŋ, i ye a muta, i ye a faa jee, moo maŋ a loŋ jumaa le ye a faa, anduŋ meŋ ye a faa, m bee sobita ko suŋolu le wolu ti, bari moo te bo la suutoo duuta la, ka naa moo la koridaa to, walla ka taa a la bitikoo to, you know, i maŋ kuu ke a la. Anduŋ sila kiliŋo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, Ustaas Wee Njaay, a fanaŋ na karambuŋo be wo le to. Kibaaroo senemaa be fonfi. Ŋa a je le ɲiŋ tembe na tiɲaaroo keta jaŋ. Muŋ tiɲaaroo le keta jaŋ? Ɲiŋ tiɲaaroo m bee le ɲaa be a kaŋ, moo kuruŋolu le mu, wolu le dunta jaŋ bireki, dunta ofisoo kono. Ok. Karambuŋo la ofisoo kono. Karambuŋo la feŋo bee ka tara jaŋ ne. Feŋo bee ka tara ɲiŋ ofisoo le kono jaŋ. To niŋ i ye jaŋ bireki dunta jaŋ, a ka munta ye karambuŋo le kasaara. Ok. A ye karambuŋo le kasaara. So, a ka munta daamiŋ bireki tenteŋ, jee mu ofisoo le ti? Jaŋ ne mu ofisoo ti, karambuŋo faŋo la, ustaas faŋo la, mudiiroo faŋo la, principaloo faŋo la ofisoo mu jaŋ ne ti. Feŋo bee, karambuŋo feŋo bee ka tara jaŋ ne. Allahu akbar. Haa, karambuŋo feŋo bee ka tara jaŋ ne. Ok. So, ite mu ustaasoo le ti jaŋ baŋ? Nte karambuŋo ɲiŋ ntolu le mu a loolaalu ti, nte ustaas faŋo. Ok. Ntelu la koridaa bi jaŋ. Ok. Jaŋ maafaŋo fanaŋ, m be problemoo miŋ kono jaŋ, n si a fo ko IG ye a kalamuta le. Deputy IG ye a kalamuta le. Governor ye a kalamuta le. Problemoo miŋ be Brikama la ɲiŋ area to jaŋ. Ŋa a kuwo samba le fo Banjul. Wo to saayiŋ m be a fo la ali ye doroŋ, niŋ ali be ɲiŋ jiibee kaŋ, dukare ali a share, anduŋ niŋ a tara ali be ɲiŋ jiibee kaŋ live on VM International TV, dukare ali subscribe for more update and for more news. Miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ na dandaŋo to, Gambia aniŋ Gambia la banto. Kibaaroo senemaa be fo VM, a kende mana koyiriŋ m be a fo VM, kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko i ye VM. You can watch it anytime on VM. VM International. Duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International. Assalamu alaikum, jiibeerilaalu, hani bii doroŋ ka ali welcome to VM News. Ŋa kibaaroo soto ko Ustaas Wee Njaay, kunuŋ suutoo suŋolu naata jaŋ ne, a la karambuŋo to, a ka karandiroo ke daamiŋ, a la Islamic schooloo to, i ko suŋolu le naata jee, i ye a la bundaa taa, i ye a kati. Bundaa la katoo ɲiŋ, niŋ ali ye a jiibee, i ye jaŋ ne taa, i ye jaŋ kati. Kabiriŋ i ye jaŋ taa, i ye a kati, i dunta kono to, i ko i ye tiɲaaroo jamaa jamaa ke jee le. Anduŋ wo tiɲaaroo jamaa jamaa miŋ keta jee, m be naa duŋ na jee fanaŋ, ka a loŋ miŋ ne tiɲaata jee, aniŋ miŋ ne fanaŋ suuɲaata jee, wo fanaŋ be kummaa la. Bari biriŋ ɲiŋ keta doroŋ, Ustaas Wee Njaay, miŋ ye a loŋ ko ate le mu karambuŋo la ɲaatonkoo ti jaŋ, the founder of the school, a ye miŋ foloo ke, wo le mu kaŋ kumandi ka a yitandi ne ko, niyo kuyaariŋ baake le, wo niŋ kumboo. Biriŋ a kumboota, n ko a ye Ustaas kana kumboo. Suŋo ɲiŋ a ye ite le taa taa, bari a maŋ i la harijee taa. Wo to saayiŋ, m be miŋ ke la doroŋ, m be naa naŋ ka naa duŋ naŋ jaŋ ka a jiibee exactly jumaa le ye suuɲaaroo ke jaŋ, niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ ne mu ustaasoolu ti minnu ye a loŋ ko, wolu doolu be karandiroo la jaŋ, anduŋ ɲiŋ doroŋ maŋ tara jaŋ. Bari ŋa a kalamuta ko ɲiŋ karambuŋo to jaŋ, ustaasoolu minnu bi jaŋ, a tarata fo ustaas 13 wo niŋ feŋ. Anduŋ karammudiŋolu mennu ye a loŋ ko i ka karandiroo ke jaŋ, i ka naa jaŋ karaŋo la jaŋ, wolu taata le fo 800 aniŋ feŋ. Woto miŋ bi jee doroŋ, saayiŋ miŋ be marariŋ jaŋ na, wo si naa naŋ, a ye jaŋ yele, wo koolaa si naa duŋ kuwo la. Bari janniŋ m be taa la foloo, ite miŋ be jaŋ, ite le jumaa le foloota karammoo to jaŋ? Bii somandaa, nte le foloota jaŋ. Ite le foloota jaŋ? Hari. Ok, ka taa naŋ jamaa faŋo. So, kabiriŋ i foloota i ye muŋ ne je? Yaa, kabiriŋ n naata somandaa, dindiŋolu ye a fo n ye ko ali la ofisoo bundaa tiɲaata le. I ko ali la ofisoo bundaa tiɲaata le. Haa, wo kamma niŋ Rose naata wo ɲaama doo, ŋa jaŋ jiibee, ŋa a tara a maarii ye jaŋ kati. Bari kadiyaanoo ɲiŋ miŋ be a bala, wo be beteyaariŋ ne. Kadiyaanoo ka duŋ miŋ na, a ye wo le kati. I ye bundaa ɲiŋ jaa, i maŋ a je, niŋ i ye a je teŋ. Haa, i ye a saba, i dunta konoto. Haa, wo ɲaama loŋ, nte naata ŋa konoto yele, ŋa a tara bakaasoolu be fata fata. Fata fata. Woto saayiŋ n si duŋ konoto ŋa a jiibee, jaŋ kuwolu be jaŋ ɲaadii le, muŋ ne tiɲaata jaŋ, muŋ ne suuɲaata jaŋ, aniŋ i ye muŋ ne taa jaŋ fanaŋ, bari i ko karambuŋo la ofisoo mu jaŋ ne ti, anduŋ miŋ taa mu ɲiŋ ofisoo ti, wo le mu Ustaas W. Njie ti, bari miŋ ka karambuŋo la caaboo faŋo muta, office caaboo muta, wo le keta ɲiŋ ti, anduŋ ɲiŋ ne fanaŋ keta moo foloo ti miŋ dunta naŋ jaŋ, ka naa ka a yitandi moolu la ko suuɲaaroo keta. Woto saayiŋ, a si jee yele ŋa jee jiibee, jee yele ŋa duŋ, ŋa jiibee miŋ tiɲaata. Woto Ustaas, i fanaŋ si tara n fee, i ye a yitandi moolu la miŋ be jaŋ, moolu be jaŋ, mennu ye a loŋ ko i be kuwo ɲiŋ seedeyaa kaŋ ne fanaŋ. Woto ŋa duŋ, a filenti i ye bundaa yele, moo foloo miŋ dunta wala miŋ ka caaboo muta, ite ye duŋ konoto. Ali ye a je le, daamiŋ tiɲaata, i ko i ye jaŋ ne jaak, ali ye a je le kodi. So, jaŋ ne faŋo tiɲaata. Woto Ustaas, n si duŋ konoto, bari ite le ye jaŋ loŋ nte ti. I si duŋ konoto, i ye a yitandi moolu la muŋ ne tiɲaata jaŋ. Foloo foloo biriŋ n dunta ŋa miŋ je jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko dulaa be jaka jakariŋ ne. Ustaas, fo i la ofisoo be tantiŋ ne baŋ, biriŋ i ye a tu teŋ? A maŋ tara teŋ, hani domandiŋ, ɲiŋ ne mu safeerilaa ti jaŋ, Yakuba Nana. Ɲiŋ ne ka karambuŋo la kuwolu bee safee jaŋ. Ok. Dindiŋolu la exam kayitoolu, feŋ wo feŋ ɲanta ke la ɲaa wo ɲaa. Ɲiŋ ne mu n na computer kiliŋo ti miŋ, haa, haa. Ɲiŋ ne mu n na computer kiliŋo ti miŋ be n bulu jaŋ, miŋ ye a loŋ ko n ka dookuwo ke ɲiŋ ne la, n ka karambuŋo la kuwolu taamandi ɲiŋ ne la. Yoo, a fele n naata ŋa a tara wo be laariŋ teŋ, ŋa jooraŋolu tara janjanniŋ teŋ. N niyo le be kuyaariŋ baake, wo le ye a saabu, pour a si koleyaa, pour n kaŋo ye wuli baake. Yoo, jaŋ ka n na bagaasoo la. Ɲiŋ faŋ wulindi baŋ ŋa a jiibee. Ɲiŋ wulindi. Fo feŋ maŋ kati jee, feŋ maŋ kati a bala kodi, haa? Feŋ maŋ kati jee kodi. Haa, wo be sefiriŋ ne. Ok, feŋ maŋ kati bari i ye a bantandi ne, maybe i be korontori la nuŋ pour ka feŋolu sika. Ok, saayiŋ jaŋ duŋ, wo mu fridge le ti. Jaŋ fanaŋ, n ka feŋolu maabo jaŋ ne. Ŋa a je, i buloo ye a maa, moolu ye a je. Ɲiŋ ne kamma Yakuba, wolu le si diyaamu noo jaŋ na baake ka a fo noo. Yankuba, a fo moolu ye meŋ keta, muŋ ne be ɲiŋ fridge kono. Ɲiŋ fridge o, a meŋ mu fridge kendoo le mu n ka a use noo. So, biriŋ a ye problemoo soto. So, n naata jee, you know, saayiŋ n naata n ka n na feŋolu le maabo jee. Yoo, feŋo doo miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa type, walla ŋa n na bagage kooloo, miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu la kayitoo doolu bi jee. N ka wolu le ke fridge ɲiŋ kono ka a maabo jee. Ka a maabo jaŋ. Haa, ŋa just like, bukoolu le be siyaariŋ jaŋ tenteŋ. Bukoolu le be a kono tenteŋ, aniŋ paper la, n na karammoxo la jooraŋ feŋo doo bi jee. Bari i ye a muna jee i ye feŋ taa, jee jiibee baŋ, niŋ a tara feŋ sikata n so loŋ, fridge ɲiŋ kono, a be jee jiibee kaŋ. Woto n baadiŋolu, jaŋ ne mu saaloo ti, jaŋ ne mu first place ti, janniŋ i be duŋ na konoto, bari ŋa miŋ je jaŋ, n ɲaa wo konoto le la, anduŋ n ɲaa be daamiŋ fanaŋ na, jee wo ye paranteeroo soto le. Jaŋ fanaŋ wo ɲaama le mu, muŋ ka tara jaŋ bii ate maŋ naa, miŋ marata ɲiŋ bundaa la, wo le mu karambuŋo la examoolu ka ke ɲaamiŋ. Examoolu bee la kuwolu be ɲiŋ ne kono. So, a ka munta ɲiŋ bee be yeleriŋ ne nuŋ teŋ. Ok. Karambuŋo la exam kayitoolu ka tara jaŋ ne, exam la, miŋ be mara la examoo la bundaa la fanaŋ na. Ŋa ɲaatiliŋ ka naa wo le examoo la teŋ. Ka naa examoo miŋ na teŋ, i ye kodindiŋolu miŋ kaniŋ dindiŋolu bulu pour ka paper saŋ, wo kodoolu bee be ɲiŋ ne kono, wolu fanaŋ maŋ feŋ tara jaŋ. Waaw. So, wo mu jelu le ti, jelu le be jee? Ŋa maaliyo ɲiŋ kooli le, a maariyo ɲiŋ faŋo ti jaŋ foloo. Ok. Yoo, bari tuma doo be a to ɲaato janniŋ m be kuwo soroŋ na, m be a loŋ na le miŋ mu bayiri m be duŋ foloo la foloo. Tooɲaa loŋ. Yoo, wo le na ɲiŋ mu wolu le ti, maa ɲiŋ doo faŋo. Ok. So, ate ye basket jelu le soto? One, two, three, four. Ok. A ye wo le soto. All right, ŋa taa konoto, saayiŋ, n baadiŋolu, ntolu ye a je ɲoo la, suuɲaaroo wo le keta jaŋ, i ye suuɲaaroo ke daamiŋ, wo le mu Ustaas W. Njie la karambuŋo ti, m be daamiŋ tenteŋ, wo le faŋo mu a faŋo la ofisoo ti, anduŋ ŋa miŋ je jaŋ foloo, biriŋ n naata ŋa ɲiŋ laptop wo tara le, desktop wo tara le, a be firing teŋ maafaŋ, bari i maŋ ate sika. Anduŋ bari desktop wo ɲiŋ fo a tiɲaata le, fo a maŋ tiɲaa, walla kuu keta a la, walla kuu maŋ ke a la, we have no idea, but we will come to investigate later. So, saayiŋ n naata tara ka a je ko jaŋ, wo le mu firijoo ɲiŋ ti. Firijoo ɲiŋ i ko feŋ maŋ sika jee kodi, haŋ? No, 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 feŋ maŋ sika jee. Kayitoo le bi jee. Ok, bari i je jaka-jaka, jaka-jaka. Ok, ka a jiibee whether something is there. So, miŋ bi jee doroŋ, we go in, ŋa a jiibee fanaŋ, mennu be jee fanaŋ. N ka a loŋ miŋ ne tiɲaata jee, niŋ i ye a jiibee fanaŋ, even kadiŋ school faŋo to, you come to realize that i ye feŋ doolu taa i ye a fayi bundaa to jaŋ. M maŋ a loŋ miŋ ne ɲiŋ ti, bari ɲiŋ kam ne ko set boxolu niŋ kolalu, wo le be taariŋ, wo le fanaŋ kono n ka maaboroolu ke jee le. Ok. Niŋ i be feŋo doolu kaŋ, i ka feŋo doolu maabo i kono le. Puru ɲiŋ kamma la moo kana a je ko jaŋ, hani moo dunta jee, kana a je ko kodi bi jee walla feŋ be jee. Yoo, n na maaboroo doolu ka ke ɲinnu siifaalu kono le. Ok. Bari n naata le ŋa wo fanaŋ tara laariŋ jaŋ teŋ. Ok. Oustaz Buba. Moo kiliŋ ye m maakoyi, a ye jaŋ yele n ye, a ye jaŋ yele n ye puru dulaa ɲiŋ ye seneyaa. Misaali moolu si a je, i naŋ ka a je ɲaamiŋ. Niŋ i dunta ɲiŋ office doo to, i ka a je le jaŋ bukoolu bee be jaka-jakariŋ. N ka dulaalu je daamiŋ ye a loŋ ko i bee be jaka-jakariŋ. Ɲiŋ mu seefoo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka kodoo le maabo jee. Yoo, ɲiŋ seefoo ɲiŋ ŋa a tara le i ye a bondi jaŋ. Ok. I ye a laandi, a be laariŋ saaloo to jaŋ. Ok. I ko meŋ ne mu seefoo ti? Wo le mu kodoo domandiŋo miŋ ka soto. Niŋ i ye domandiŋo miŋ soto. Cameraman Cham, ne naa ɲiŋ yitandi moolu la. Yaa, niŋ miŋ ye kodoo soto, Bubakaa ye te, niŋ ŋa kodoo doolu soto miŋ ye a loŋ ko n si a use noo le, a ye a tara ko m maŋ taa samba bank. N ka a ke ɲiŋ ne kono, niŋ ŋa a ke jee ŋa a daa soroŋ ɲiŋ na. Niŋ ŋa a daa soroŋ, i si a je ko bayiri nee loŋ miŋ ye a loŋ a kuliyaata le. I si a je ko waatoolu karambuŋo ka soola feŋ mesendiŋo doolu miŋ la. I ka kodoo bondi wo to le, i ye a samba. So, kodoo jaŋ, miŋ jele bi jaŋ, it's like n ka feŋ ne je jaŋ faŋo. Waaw. Wo fanaŋ be daamiŋ teŋ saayiŋ, n si a fo ko hani feŋ ne te a kono saayiŋ. Ok. Duŋ ɲiŋ ntolu kay fo niŋ n siita ŋa n na kayitoolu bala jiibee, bayiri feŋ wo feŋ, niŋ i ye miŋ ke, i ka a safee le, i ye a laandi. Ok. Yoo, m maŋ a je jaŋ. Ɲiŋ kayiti kodoo, kodi maŋ kodoo taa jaŋ? Ko hankay, jaŋ ko kodoo bi jaŋ ne nuŋ jaŋ. Jelu le bi jaŋ? Kodoo miŋ bi jaŋ, kunuŋ ko n ka miŋ fo a ye, ŋa miŋ maabo jaŋ. Kunuŋ wulaaroo, wo le mu 300,000. 300,000. Ŋa a maabo jaŋ ne puru bii loŋ n ɲanta ka a samba bank. Puru ka a maabo jaŋ to. Yeah. Saayiŋ bii niŋ i ye a samba, wo be ke la ɲiŋ ne ti, karandirilaalu minnu be jaŋ. Comme ka a je ko niŋ karoo faata ɲaamiŋ teŋ, itolu fanaŋ la jooroo ye naa. Yeah. Wo fanaŋ bota moo le buloo kono miŋ ye a loŋ ko a maarii ye m maakoyi le. A ye karambuŋo le jiibee doroŋ, Ala kaŋ kiilaa kaŋ ka a je ko ka a maakoyi. Bayiri dindiŋolu la jooroo buka feŋ sii. Aliyatiimoolu miŋ bi jaŋ a taata fo moo 300. Astafurlah, astafurlah, moo 100. Moo 100. Miŋ ye a loŋ i be karaŋo la jaŋ ne, wolu buka dalasi kiliŋ joo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ i buloolu maŋ koo beŋ, wolu fanaŋ la, alhamdulillahi, i la dindiŋo doolu be jaŋ. N si a fo ko jaŋ minnu ka domandiŋo dii a ka dooyaa le, bari comme moolu miŋ ye nte loŋ, n nene maŋ ɲiŋ taa social media ka ɲiŋ yitandi. Yoo, bari moolu miŋ ye n loŋ, wolu naata jaŋ suutee. Wolu ye a je le niŋ minnu bi jaŋ i ye miŋ soto noo, i si i buloo kafu n na, i ye a fo n ye ko i si a ke noo, bayiri i be yatiimoolu karandi kaŋ, i be moo doolu, moolu maakoyoo kaŋ. I la aduŋ wandidiŋolu le be fanaŋ bi jaŋ, wolu le ka karandiroo ke. N si ɲiŋ dii i la. Niŋ karoo faata, i fanaŋ si wo dii wolu la. Yoo, wo domandiŋolu ɲiŋ fanaŋ maŋ naa feŋ tara jaŋ. Yoo, exam kodoolu ka taa, a ka miŋ domandiŋolu miŋ kaniŋ dindiŋolu bulu, i ka a fo i ye school fees. Yoo, ɲiŋ ne si feŋ fo noo wo to. Ok. I si a fo moolu ye minnu be keeriŋ jaŋ, ŋa a je le kopotoo ɲiŋ daa be yeleriŋ. Miŋ be kopotoolu kono, nte faŋo la jeeroo to jaŋ. Bukoolu niŋ feŋolu niŋ kolalu niŋ feŋolu, i ye i bee bondi jee, i bee be jaka-jakariŋ. Dulaa bee jaka-jakariŋ, comme ali ɲaa be a la ɲaamiŋ. Jaŋ ne mu kopotoo ti, feŋolu be jee ɲaamiŋ. I fanaŋ si feŋ fo moolu ye kopotoo kono, muŋ niŋ muŋ ne be jee. Yoo, ɲiŋ kopotoo miŋ bi jaŋ teŋ, feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko a caaboo be maralintiniŋ Ustaas Damma ne buloo kono. Kaatu muŋ ne ye a tinna, jaŋ noŋ dulaa ti miŋ ye a loŋ ko n ka n na karambuŋo la kodoo bee maabo jaŋ ne to. Soto feŋo miŋ bee ka soto, domandiŋo miŋ ka soto karambuŋo to jaŋ, n ka naa ka a bee laandi jaŋ ne foloo, koolaa ŋa naa a samba ka taa a safe bank. Bari a maŋ daŋ wo dammaŋ na. Hani a tara ko moolu minnu ye a loŋ ko i be bantala bankoo kaŋ, i la karafa, doolu ke karafoolu miŋ ke n na, n ka wolu bee sika ŋa a bee laandi jaŋ. Bari n naata bii somandaa do wulita ka naa puru ka moolu la, moo doo le faŋo ye n call puru ka a la karafoo ɲiŋ kamanaŋ. Wo somandaa do n naata nuŋ jaŋ puru ka naa ka wolu la karafoo ɲiŋ samba a maarii ye. N naata ŋa jaŋ tara teŋ wo ɲaama. Ok. So karafoo ɲiŋ jelu le be jee nuŋ? Karambuŋo la kodoo ɲiŋ to foloo. Miŋ be nuŋ jee, wo le mu dalasi 115,000 feŋ, aniŋ feŋ laata a kaŋ. Ok, wo le wo taa. Miŋ ye a loŋ ko n be jikiriŋ ko kari naa la, puru ka domandomaŋ ka ustaasolu joo wo la. M buka feŋ soto daa wo daa to, domandiŋo miŋ ka soto jaŋ, n ka wo le kafu ɲoo ma, niŋ karoo faata, ŋa a talaa wo ustaasolu teema, minnu ye a loŋ ko i ka taa karandiroo ke jaŋ, moo 30 niŋ feŋ. Aniŋ caretaker, wolu bee la jooroo be wo kono. Saa wo kono, jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko n ka wolu laandi jaŋ ne. Bari doo bi jee n ka a samba banki le. Niŋ a tara ko karoo ɲiŋ a sutiyaata naŋ, ka a fo i ye taa banki, a be koleyaa la puru ka kodoo ɲiŋ soto naŋ. Wo le ye a tinna n ka doolu tu jaŋ. In case, aniŋ Ɲiŋ sibiti niŋ Alaa faŋo. Hade. Dindiŋolu ka naa exam, first time examolu la. Wo kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye a joo, a bee be ɲiŋ ne kono jaŋ teŋ. Anduŋ wo kodoo ɲiŋ, n ka jooraŋolu le saŋ a la, pour exam jooraŋolu, kayitoolu be wolu kono le, cartridge, masiŋolu la cartridge be wolu kono le, n lafita ɲiŋ sibiti niŋ Alaa sooma teŋ. Pour ka taa moo ye, ŋa moo kii a ye taa wo jooraŋo saŋ na janniŋ exam waatoo be sii la. Haa, wo kodoo ɲiŋ fanaŋ, wo bee taata le. Ok. Haa. Woto n baadiŋolu, ntelu le wo je ɲoo la jaŋ. N si miŋ fo noo jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ ofisoo kono doroŋ, kodoo doo siikata jaŋ ne. Ustaas fanaŋ la fooroo to, a ko ɲiŋ keesoo faŋ kuliyaata, niŋ i maŋ semboo soto, i buka a sika noo. Ok, a ye miŋ fanaŋ fo, a ko a la ɲiŋ keesoo fanaŋ to, doolu ye karafoo dii a la, ka a so, pour ɲiŋ ka bo ka teachersolu maakoyi, bari every year, n bee ye a loŋ ɲaamiŋ, i ka lafi pour ka developmentoo ke, ka i la moolu maakoyi. Keesoo ɲiŋ, i ye kodoo ɲiŋ maabo jaŋ ne pour ɲiŋ teneŋ luŋo siita, i si kodoo ɲiŋ taa i ye a samba bank, i ye a tu jee, because it is more than 300,000 dollars. I ye wo le taa i ye a ke jee, i ye a soroŋ, anduŋ i maŋ wo fanaŋ tara jee. Anduŋ niŋ i naata jaŋ fanaŋ, i ko karaforoo fanaŋ tarata jee le, i la diyaamoo to, i ko karaforoo tarata jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko kodoo fanaŋ taata jee le. Anduŋ niŋ i foloota saaloo fanaŋ to, i ko papersoolu niŋ kayitoolu minnu ye a loŋ ko i naŋ ka dookuu, i ko kodoo doolu fanaŋ siikata wo dulaa ɲiŋ to le. Anduŋ i maŋ daŋ wo fanaŋ na, maybe niŋ i ye checking fanaŋ ke, i si naa noo le i ye a loŋ exactly muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne siikata. Bari jaŋ, niŋ i ye jaŋ jiibee, i faŋo be a loŋ na jaŋ be fatafatariŋ ɲaamiŋ, i be a realize la ko tooɲaa tooɲaa, moo dunta jaŋ ne, anduŋ moolu biriŋ i dunta jaŋ, i ye sikaroo ke jaŋ ne. Korosiroo fanaŋ to, niŋ i ye a jiibee fanaŋ, i si a loŋ ko moo kiliŋ maŋ ɲiŋ ke, either a si ke moo fula or saba ti, bari moo kiliŋ te ɲiŋ bee ke noo la. Either moo fula or moo saba, wolu le naata jaŋ i ye sikaroo ke. Woto n baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto jaŋ. Ali be kibaaroo ɲiŋ jiibee kaŋ daamiŋ, i ka a fo jee le VM International TV, kibaaroo ɲiŋ i ka a fo le VM News. Niŋ ŋa kibaaroo kibaaroo soto miŋ ye a loŋ ko it has to do with social issue, it has to do with government, it has to do with anything, saasaatoolu or whatsoever, n ka a bee naati naŋ jaŋ ne ka a bee bondi ali ye ɲoo to. Wala saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ, niŋ ustaas fanaŋ be a la banta, pour a si a hakkiloo tenkundi domandiŋ, a si domandiŋ fo moolu ye, a la karambuŋo to, aniŋ miŋ siikata jee, aniŋ moo jelu le be karaŋo la jaŋ, a bee bondi ɲoo to. Kibaaroo senemaa be from VM, a kende mana koyiriŋ baa from VM, kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko i ye VM. You can watch it anytime on a VM. VM International, duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International.